ktorí ste si našli cestu ešte po dlhom dni na ďalší diel diskusného podujatia B-Sharp. Dobrý večer. Ešte prichádzajú niektorí hostia. Dnes by sme sa v treťom podujatí tohto diskusnom podujatí tohto typu venovali veľmi zaujímavé téme, ktorá je, myslím, v umeleckej oblasti zásadná a ovplyvňuje úplne celé životy umelcov od možno ich raného štádia štúdia až po vlastne neskorý profesionálny život. A tou témou je objektivita v hodnotení umenia, alebo teda s otáznikom, ako som ju nazval, pretože sa nejedná o takú jednoduchú záležitosť na rozdiskutovanie. A dnes som si vlastne pozval dvoch veľmi vzácnych hostí na túto tému, aby sme sa o nej trochu pozhovárali. A to pána profesora, nech sa samozrejme, pani profesorku Martu Polákovu, ako reprezentantku katedry tanečnej tvorby, čo je aj taká moja radosť, že máme aj tanec dnes pri tom diskusii. Pani profesorka je významná slovenská choreografka a tiež tanečnica a dúfam, že nám prinesie veľmi zaujímavé pohľady aj do tohto sveta tanca, ktorý myslím si, že hudobníkom je menej známy. A môjim druhým hosťom je pán profesor František Novotný, vynikajúci huslista, pedagóg, človek, ktorý má za sebou množstvo porôd medzinárodných súťaží, čiže odborník aj priamo na túto tému zdatý. Budeme sa tešiť na všetky názory. Jednak sú moji hostia aj pedagógmi tejto školy, a to dlhoročnými, čiže samotný aspekt hodnotenia študentov a študentských výkonov je už, myslím, veľmi taký samoprezentujúci sa, že sa musíme dotknúť v dnešnej diskusii. Ale teda nebudeme hovoriť iba o hodnotení študentských výstupov, ale o hodnotení umenia ako takého, umeleckých výstupov, lebo môže to byť teda aj výkonná, povedzme, v súťaži, alebo v nejakom konkurze, alebo v nejakej podobnej príležitosti, alebo aj z koncertného života formou nejakej z recenzie alebo nejakej odbornej kritiky. A to sú všetko veci, ktoré sa veľmi bytostne dotýkajú bežného života nás všetkých, ktorí nejakým spôsobom pôsobíme v umení. Moje meno je Ladislav Patkolo, ja som pedagógom katedry klávesových nástrojov, som prodekanom tejto fakulty pre hodnotenie kvality a som aj autorom tohto projektu B-Sharp, ktorý priniesol vlastne nejaký formát diskusie do nášho bežného fungovania. Tým, že sa tieto diskusie odohrávajú jedenkrát mesačne a počas výučbovej časti nášho akademického roka, tak táto diskusia bude na tento kalendárny rok poslednou a o to podľa mňa zaujímavejšie. Ja by som teda možno začal hneď tou možno najnáročnejšou otázkou, a to je, že pokúsili by sme sa nejakým spôsobom hľadať definíciu toho, čo vlastne tá objektivita alebo objektívne hodnotenie v umení môže znamenať. Takže možno by som najskôr odovzdal slovo pani profesorke. Skúsme teda nejak pohovoriť o tej objektivite v hodnotení umenia, špeciálne teda samozrejme v oblasti tanca. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tejto diskusie a ďakujem vlastne aj za ten formát, že ste sa na to dali. Je to, myslím, veľmi fajn, lebo niečo také na tejto pôde môže byť veľmi prospešné. Ja by som možno začala, lebo to je, ako povedal aj teda môj
spolu diskutujúci, tak je to veľmi široká téma a skúsim začať z nejakého konca a uvidíme, kam sa to bude potom ďalej uberať. Keď sa vlastne hovorí v súvislosti s tancom o objektivite, tak je to vlastne niečo úplne nemožné. Pretože tanec je vlastne, každé umenie je vlastne založené na individuálnom vnímaní, čiže nejakom osobnom vstupe, ktorý je absolútnou základňou vlastne každej, základom každej umeleckej výpovede. A vlastne tanec je ešte akoby navyše, k tomu má aj to, že je to vlastne telesné, to znamená, že sa stretáva vlastne s takým, alebo nie, že stretáva, ale zapája sa do ňoho ten umelec kompletne úplne, od hlavy po pety. A tam vlastne vzniká taký veľmi zaujímavý fenomén v rámci možno dozrievania toho umelca, že štúdia tohto odboru, že vlastne stále akoby pracuje alebo s tým svojim telom z tej subjektívnej stránky a z tej objektívnej stránky. To znamená, že aby ho nejakým spôsobom zdokonaloval, keďže teda to telo je tým nástrojom umenia, tak vlastne musí nad ním mať nejakú kontrolu alebo aspoň odstup a tým pádom už sa k nemu stavia nejako objektívne. Ale zároveň, aby akoby splynul s tým nástrojom, tak musí tam zostať akoby tým subjektom. Čiže je to vlastne taký veľký paradox v tanečnom umení, s ktorým sa teda vysporiadávame. A vlastne toto sa aj potom veľmi prejavuje v tom hodnotení nejakého tanečného výkonu alebo tvorivého výkonu. A tam vznikajú vlastne také tie veľmi zaujímavé detaily a fenomény. Tak ja som zatiaľ takto uviedla našu problematiku v súvislosti s tým vlastne vzťahom tej subjektivity a objektivity. Ja myslím, že my to ešte sa dostaneme v druhom kole aj trochu hlbšie potom. Ďakujem pekne, pán profesor. Vaša nejaká definícia tej objektivity a subjektivity? Ja bych také, pane prodekane, chtěl poděkovat za pozvání k této diskuzi, ještě k tomu na takové téma, velice zajímavé, obšírné, jak paní kolegyně říkala, objektivně hodnotit umění je patrně nad naše síly. Když jste poprvé začal mluvit o tomto tématu, tak jsem si říkal, tak to bude na 10 minut, protože si řekneme, že to nejde jako objektivně hodnotit umění. Představte si umění výtvarné, představte si interpretační, představte si umění třeba architektonické, taneční. A každý, ať už z hlediska estetického, nebo z hlediska historického, na to může mít trošinku jiný pohled. Ale vy jste mě přivedla na myšlenku, že objektivně hodnotit umění, dobře, ale pokud chceme něco objektivně hodnotit, tak musíme vědět, co. Pokud chceme hodnotit umění, tak bychom si prvně měli definovat, co je to umění. A dobře víme, že velcí teoretikové se velice rozcházejí v názorech a mají více otázek než odpovědí. Já jsem si přinesl pár definic. Několik definic umění. Umění je součást lidské kultury, v širokém slova smyslu užitečná dovednost, kterou neovládá každý,
a které je případně třeba se naučit. Od renesance se však nejčastěji užívá v užším smyslu krásných umění, kde se klade důraz na tvořivost, originalitu a individualitu umělce. Hodnocení je však subjektivní, že tady už máme slovo subjektivní. Otův slovník naučí praví. Umění je úmyslné tvoření nebo konání, jehož výsledek nad jiné výtvory a výkony vyniká jistou hodnotou, již při pouhém nazírání a vnímání. To je hodnotou estetickou. Takže ten se spíš zajímá o tu estetickou stránku, jak při pouhém pozorování umění, ať už nějakého interpreta umělce nebo nějakého baletu, jak vnímáme tuto estetickou hodnotu. Encyklopedia Britannica vymezuje umění jako užívání dovedností a představivosti k vytváření estetických předmětů, prostředí nebo zážitků, které lze sdílet s druhými lidmi. A tak dále. Mohli bychom těch definic tady jmenovat hodně, ale já jsem si vybral jednu, která mě zcela zaujala. Není to definice umění, ale týká se to umění. Určitě vám něco říká jméno významného dokumentaristy Jana Špáty. Jan Špáta byl mimořádnou osobností. Bohužel už není mezi námi, ale měl jsem to štěstí se s ním osobně setkat při natáčení genu Jiřího Bělohlávka. A to setkání mě utkvělo v paměti. Jeho slova z knihy Okamžiky radosti. Když jdu do divadla, na koncert či výstavu, dost pravděpodobně se nemusím s uměním vůbec setkat. Ale mohu. Umění je něco jako zázrak, jako by se otevřela nebesa. A ta se otevírají, když se setká posedlost, lidská kvalita tvůrce a velké téma s velikostí talentu. Setkají se ve správný čas na správném místě a nasměřují se do jednoho ohniska. Umělce může být za určitých okolností každý, ale zdaleka jim nemusí být ten, o kterém se jako o umělci mluví. Já myslím, že pro začátek by to stačilo. Máme to pěkně rozjeté, pane Proděku. Takže teď předávám slovo. Ano, bude to velmi zaujímavé. Nadviazal by som na ten moment tej definície. My sme vlastne v minulom dieli projektu Píšark hovorili o tom, čo je to vážna hudba. A vlastne sme sa dostali veľmi rýchlo k tomu, že sme sa pýtali, že čo je to hudba. A tie definície sú veľmi dôležité pre schopnosť rozumne sa rozprávať o tých jednotlivých témach, takže vnímam tú problematiku tej definície umenia, ktorú ste nastolili. Ale napriek tomu, že by samotná debata o definícii umenia mohla trvať 10 hodín a nemusela sa ukončiť, tak všetci sme vystavení vlastne tomu skutočne, že sa veľmi bežne stáva, že sa hodnotia samotné výkony a umelecké výkony a výstupy. Čiže ja by som sa skúsil vlastne v tom druhom kole dostať k tej otázke, že ak už to nie je úplne možné objektívne vlastne nejako zhodnotiť umelecký výstup, kde sú tie hranice toho, ako sa vieme priblížiť k tomu, čo nazývame vlastne objektívne posudzovanie alebo objektívne hodnotenie. Čiže aká je tá nejaká najbližšia verzia toho, čo vieme dosiahnuť, alebo čo sa máme snažiť dosiahnuť, keď hodnotíme ten umelecký výstup. Hoci teda veľmi dobre vieme, že to naozaj nie je jednoduché a je to mimoriadne problematické. Čiže skúste možno teda zareagovať na to, že ako sa vieme posunúť k tomu hodnoteniu, ktoré nazývame objektívne. Pani profesorka.
No, že ja tu teda tiež mám nejaké poznámky, aby som sa mala o čo oprieť, lebo teda tá šírka je naozaj obrovská a vlastne také prvému, k čomu som prišla, je, že môžeme rozdeliť, teda potrebujeme nejaké kritériá hodnotenia a tie kritériá hodnotenia vlastne nastavovať objektívnejšie. A keď hovoríme teda o nejakom výkone umeleckom, tak ten umelecký výkon sa prejavuje nejakými vlastnosťami alebo atribútmi a jedným z nich je teda nejaká technická zručnosť, na ktorú môžeme mať nejaké kritériá, ktoré vieme celkom pomenovať podľa toho, že vlastne každý umelecký výkon má nejakú formu a nejaký štýl a ten štýl sa dopracoval k nejakému vývoju zrelosti svojej a tam už vieme celkom zadefinovať, že čo je akoby, čo dosahuje nejakú kvalitu v rámci nejakej technickej zručnosti alebo v rámci nejakých tvorivých výkonov to môže súvisť teda napríklad choreografia alebo skladba, kde sa teda narába s nejakými princípmi kompozície, ktoré sú tiež nejakým spôsobom zovšeobecnené, čiže vieme ich akoby pomenovať a vieme vidieť, že či ten umelecký výkon, to dielo akoby má tie kvality podľa nejakých tých kritérií, alebo nemá. Alebo nedostatočne má. čiže k tomuto sa vlastne dopracovávame vlastne analyzovaním toho, čo sme videli, alebo sledovali a pomocou tej analýzy vlastne pomenovávame, že či tieto kritériá tam nejakým spôsobom boli naplnené alebo nie. Čiže toto je akoby oblasť, ktorá sa môže objektívnejšie hodnotiť. A potom je tam taký zaujímavý a vlastne ešte technika je vlastne do istej miery zručnosť. To znamená niečo, čo si dokážeme praxou overovať, teda čo dokážeme praxou zlepšovať, tak? Kde môžeme vidieť treba za nejaký pokrok. Taký druhý akoby protipol je talent. Čo je vlastne veľmi dôležité pri umení, dôležitá zložka. A tam vlastne už akoby nie celkom nejaké také pravidlá, kritériá, ktoré vieme pomenovať pri tých zručnostiach. Tam akoby končíme trošku z tých. Tam to začína byť zložité. Tam to začína byť veľmi zložité, lebo samozrejme vieme nejakú mieru talentu, zhodnotiť objektívne nejakým porovnávaním nejakých viacerých jedincov. Ale vlastne zároveň pre mňa pri hodnotení je vždy, že vlastne talent je dar, ktorý akoby nie je ani v moci toho samotného študenta alebo umelca. To znamená, že on akoby si ho nemôže zväčšiť. Tie zručnosti si môžu zväčšiť, ale ten talent, ten dar, akoby narábať s nejakými prostriedkami, ale aj s tými svojimi zručnosťami, tak ten sa vlastne ten nevie ovplyvniť on sám. Tak zatiaľ toľko mám k tomu. Áno, čiže ak som tomu porozumel správne, tak vlastne jednoduchšie sa nejako priblížiť tej objektivite pri hodnotení tých profesionálnych nejakých kritérií toho remesla alebo nejakého toho výkonu, ale je už oveľa zložitejšie sa rozprávať vlastne o tej zložke nejakého
talentu alebo vkladu umeleckého do toho výsledku, že tam, tam je to problematickejšie ešte ako... No, lebo tam nemáme kritéria. Dobre, ďakujem, pán profesor. Souhlasím s tím, co tady bylo řečeno. Asi základem k tomu, abychom mohli umělecky působit, nebo abychom mohli začít mluvit o uměleckém díle, tak je zvládnutí řemesla. To už tady padlo. A ve vaší profesi, paní kolegyně, to nebude jiné, než třeba v naší, že těch prvních 30 000 hodin je asi nejtěžší. Pak už je to lepší, jo? Pak už se člověk může rozhodnout, jestli na ty housle bude pokračovat nebo ne, jestli teda mu to půjde nebo ne. A když už člověk zvládne to řemeslo, když už zvládne ten malíř nakreslit ruku, třeba jenom ruku, nebo zmačkaný papír tuškou, tak se může pustit do náročnějších úkolů, i když neříkám, že namalovat zmačkaný papír je lehké. Bohužel, teď mě napadá ještě další souvislost, že se dostáváme do situace, kdy se za umění vydává něco, co umění vůbec není. A to potom těžké hodnotit. Například, teď se nechci dotknout, tak přemýšlím, jak bych to vyjádřil. Dotýkajte se. Můžu se dotknout, je to píšár, protože se jmenuje ta naše session, že? Píšár, takže můžeme být ostří. Dobře víme, že v současné době existují třeba různé exponáty na výstavách, které, pokud by neměly vysvětlit, co to znamená, tak ten samotný návštěvník vůbec nepozná, že je to umění. A může to být třeba otevřená plechovka, nějaká konzerva, k tomu rozsypané prázdné nábojnice nebo nějaký hadr, nebo zmuchlané prostěradlo, prostě nějaké svršky, oblečení. A dokonce se jednou stalo, že v takové galerii přišla uklízečka a uviděla to, protože nevěděla, že je to exponát. Takže to je jedno riziko. Druhé, že takovýto lidé nepotřebují těch 30 000 hodin přípravy, kteří tvoří tato dílo. Záměrně neříkám umělecká, protože ono cvičit stupnice, třeba na klavír, nebo na housle, nebo všechny vaše hodiny, co jste musela odcvičit, než jste se dostala do takové úrovně, tak tito lidé na tom ty hodiny, ty desítky a stovky a tisíce hodin nemusí nechat. Tím pádem mají samozřejmě čas na různé grantové projekty, a to je vlastně první takové antré, které oni udělají, že získají peníze, protože každý projekt něco stojí. Potom teprve se snaží o to něčím to naplnit. No ale zpátky na zem a abychom byli pozitivní. Moc se mě líbilo, jak jste hovořil o tom hodnocení uměleckého díla. My sice hodnotit umělecké dílo, to je velmi komplikované, to ani neumíme na 100%, ale my jsme společensky do toho tlačeni. My jsme vyloženě nuceni k tomu, že musíme hodnotit, protože už když přijde například student a chce vykonat přijímací zkoušky na VŠMU, tak komise, která je poskládána třeba ze 7 členů, tak musí nějakým způsobem říct, tak tohoto vezmeme, ten byl na prvním místě a tento byl na posledním, bohužel. A to znamená, musí mít už nějaká hodnotící kritéria. Totéž při výběru hráčů třeba do filharmonie a na koncertního mistra to hlasuje třeba celý orchestr, musí podle nějakých kritérií ohodnotit, že tento hrál nejlépe a toho chceme jako koncertního.
Zrovna tak je to na soutěžích. Zrovna tak je to při přehrávkách na orchestr, jak říkáme. Nevím, jestli jsou tady všichni v sále, kteří vědí, co jsou to přehrávky na orchestr. Prostě student, kterému se dá příležitost, aby si solově zahrál za doprovodu orchestru. No a na to samozřejmě musí být přehrávka a to komise musí určit, kdo bude vybrán. Takže musíme, my jsme tlačeni k tomu, abychom hodnotili a tyto výkony. Samozřejmě, pokud je to komise, která má třeba 11 členů, jak to bývá třeba na mezinárodních soutěžích, minulý týden jsem byl v Budapešti, na Hubajově soutěži tam nás bylo 11. Takže tam už, i když každý člověk, každý z těch členů poroty má subjektivní názor, tak ten subjektivní názor každého člena se zprůměruje, každý to nějakým způsobem ohodnotí, všechno se to sečte, vydělí a vyjde nějaká zlatá střední cesta. Pokud se někdo liší od toho bodování, od více bodů dolů nebo nahoru, tak to se škrtá, dělá se nový průměr a dá se dojít relativně k nějaké objektivitě. I když je to také velice těžké. Ale já si vždycky kladu otázku, když jeden recenzent, jeden jediný člověk, který přijde na nějaký koncert nebo na divadelní představení, na operu, na nějaký balet, tak když napíše do novin, jaké to bylo, jak to ví, že si je tak jistý. Je tady někdo, kdo píše recenze, můžu se zeptat, je tady v sále, no tak vidíte, tak tady máme zrovna 3 recenzenty. Takže teď si musíme dávat pozor, co řekneme, protože oni na nás možná budou jednou psát. Ale ne, tak to měl být pokus o humor, já vím, že byste nic špatného nenapsali. Ale protože taky vím, že u nás teda v České republice působil jeden recenzent, který byl povoláním plavčí. A potom si udělal teorii na fakultě hudební vědy a psal recenze na všechno. On věděl přesně, jaký byl ten balet. On kritizoval filharmonii, on dokonce psal, a to byly nejkrásnější recenze, na skupiny populární hudby, třeba na Lauru a její Tigry. Jo, a to bylo vždycky nejvirtuóznější a nejlepší. Ale zrovna tak psal třeba na operu. Potom jsem věděl, to je pro vás, jste mladí recenzenti ještě, jeden recenzent, ten už byl starší, takový renomovaný, tak napsal jednu krásnou recenzi na pěvecký recitál, která vyšla v novinách, ta vyšla v tisku, a ten recitál bohužel na poslední chvíli byl odvolán, protože ta zpěvačka onemocněla. Ale ta recenze byla otištěna. A potom v následujících letech normálně zase dál nechali a tiskli mu ty recenze. Takže běžně působil a pokračoval ještě roky v psaní kritik. Takže ono opravdu to objektivní hodnocení má i tato úsměvná úskalí. Vlastně co je to objektivní? Objektivní to je nějaký nestranný, věcný, neutrální. Něco, co nějaká realita, která existuje vně nás, a subjektivní to zase by člověk měl být osobní, měl by to vidět svýma očima a popisovat realitu z vnitřního pohledu. Samozřejmě, tak jak paní kolegyně naznačila, i my na smyčcové nástroje můžeme jednoznačně říct, tak hladina intonace byla taková, dvojmatové flažolety se dařily, technika levé ruky je v pořádku,
legáta nebo jiné virtuózní smyky na smyčci, například rikoše nebo řadové staccato, mu úplně nejdou, to je tak na 80% a tak dále. Takže dá se hodnotit i z tohoto řemeslného hlediska, jestli ten člověk má nějakou úroveň a dá se ohodnotit vysokými body. Zase na druhou stranu, zase jste mě přivedla na jednu myšlenku. Aspoň na tu jednu teda řeknu, ale ta je velice zajímavá. Když hodnotíme, tak z hlediska talentu, o kterém jste mluvila, je velice důležité se podívat, že někdy enormně talentovaný člověk, který očividně třeba necvičí tak, jak by měl a nevěnuje se tomu nástroji, tak zahraje solidně, ale je otázkou, má se hodnotit tak vysoko, jako třeba někdo, kdo až takového talentu nedosahuje, ale dělá neustále progres, jeho úroveň stoupá, dělá nám radost, protože na sobě pracuje. Vidíte ho tady v 7 hodin ráno, že cvičí. A teď si stoupnou vedle sebe, v prvním ročníku třeba ten enormně talentovaný je na tom trošku líp, ale třeba v dalších ročnících ho dohání ten, který na tom tak talentovaně až není. Takže je otázka, jak třeba hodnotit i takovéto studenty a takovéto případy. Ano, ďakujem pekne. Myslím si, že to sa teraz sa dostávame vlastne k tomu najzásadnejšiemu, a to sú tie kritériá hodnotenia. Tak ako ste vy teraz, pán profesor, spomenuli, je dôležité povedať si, čo hodnotíme. Teda aký aspekt toho výkonu hodnotíme. A je otázka, či tieto kritériá sa dajú stanoviť, alebo či sa majú meniť pre jednotlivé príležitosti, povedzme študentského výstupu na vysokej škole, alebo medzinárodnej súťaže, alebo ašpirantúra na nejaké miesto v orchestri a podobne. Tá sada tých kritérií, alebo stanovenie si tých kritérií je, myslím si, že zásadná otázka na to, aby sme sa vedeli zhovárať o tom, či to je, alebo nie je možné, tá objektivita v tom hodnotení. A teda by sme sa mohli o nich skúsiť teraz porozprávať o tom, ako stanoviť kritériá a aj v tom zmysle toho jednotlivca, ktorý hodnotí versus tej skupiny, lebo tam máme to riziko, ako ste povedali, že keď postavíte veľa osobností do jedného panela hodnotiteľov, tak výsledok, ktorý vlastne vyjde, je priemerom a je pravdepodobné, že bude sledovať nejaké veľmi neutrálne kritériá, nebudú sa vymykať v nejakom smere, ani smerom veľmi k tomu talentu alebo k nejakej emócii a afektu, ani nejakej profesionalite, takže má to asi za určitou hranicou nejaké ústare. Takže možno sa skúsme teda porozprávať a môžete to aj vy rozdeliť, ako by ste tie kritériá stanovovali v prípade napríklad školy a možno v prípade nejakých iných podujatí alebo príležitostí, ako by sa mali meniť tie kritériá toho hodnotenia. A mali by byť stanovené? Ja by som ešte chcela nadviazať jednu vec, by som rada povedala, že pre mňa, keď hovoríme o objektivite, tak to nie je, ja to nevnímam celkom ako, že to je univerzálne, ale že je to s odstupom. To znamená, že snažím sa nejaké svoje preferencie vkus, aj názor, trošku akoby odsunúť a tým pádom mám pocit, že dokážem byť objektívnejšia. Druhá vec, že sme vlastne hovorili ako keby o dvoch veciach, že keď je to vlastne, že hodnotenie z hľadiska recenzie je naozaj niečo iné ako vlastne hodnotenie na nejakej súťaži, kde to vlastne nezáleží od jedného človeka, je to nejaký panel. To znamená, že nejaký kompromis sa tam robí. A vlastne recenzia je niečo a je to vlastne aj iné ako hodnotenie pedagoga. Hoci je ten pedagog vlastne iba jeden.
čiže sa to blíži, ale ten recenzent má ešte akoby jednu zodpovednosť navyše, a síce, že to je potom jeho výstup je verejný. A vlastne každá recenzia slúži na to, že nejak modeluje vzťah medzi divákmi a umelcami, ktorý, a ten vzťah je veľmi dôležitý a treba ho nejakým spôsobom kultivovať. A práve tie recenzie sú nástrojom na tú kultiváciu a vlastne v každej tej pozícii, možno v tom paneli sa to trošku akoby môže aj stratiť, ale v tom hodnotení 1-1 je vlastne hrozne dôležité, je hrozne dôležitá odbornosť a skúsenosť. Čiže s tou odbornosťou a skúsenosťami vlastne súvisí aj nejaká zodpovednosť, že mám pocit, že čím je ich viac, tej odbornosti a skúsenosti, že vlastne aj tá zodpovednosť akoby narastá. Aspoň teda u mňa to je tak, že mne sa teraz hodnotí oveľa ťažšie, ako keď som bola mladšia. pretože som schopná akoby obsiahnuť širší kontext tých aspektov, ktoré hodnotím. Že keď som bola mladšia, som teda mala menší prehľad, čiže tých aspektov, ktoré som zhodnocovala, bolo pravdepodobne menej, a že teraz to vidím oveľa širšie, čiže sa mi vlastne ťažšie hodnotí. Tak toto som ešte chcela dodať, a možno teda tie kritériá alebo aspekty, že čo všetko zahrňame do toho hodnotenia. Hovorili sme už o tej nejakej technike a nejakej zručnosti, kde sa teda tie kritériá dajú celkom objektívne postaviť. A potom vlastne všetky ostatné akoby závisia, ja mám taký pocit, že závisia od analýzy. To znamená, že ako dokážem všetky tie aspekty zachytiť, pomenovať a potom vyhodnotiť. A vlastne ešte z toho spraviť aj nejaký akoby komplexné hodnotenie. A ešte poviem jednu myšlienku, že to objektívne hodnotenie sa ja vnímam ako komplexné hodnotenie. To znamená, že ten odstup toho môjho subjektívneho pohľadu vlastne sa snažím vytvoriť preto, aby som akoby dokázala komplexnejšie veci vnímať ako len zo svojho vkusu. A teda vrátim sa k tým kritériám alebo tým aspektom, čo všetko hodnotíme na nejakom umeleckom výkone. A zase asi inak hodnotíme interpretačný výkon a inak tvorivý výkon. Napadlo mi to hneď v súvislosti s tým, že ten ďalší aspekt hodnotenia by pre mňa znamenal tvorivosť. A vlastne pri tom tvorivom výkone je vlastne akoby tá tvorivosť taká výraznejšia ako pri tom interpretačnom. Hoci práve aj v tom interpretačnom je veľmi dôležité, aby sa akoby pozeralo na ňu, prihliadalo na ňu. Potom je to jednoznačne nejaká originalita, čo znamená, že vlastne tá prax, ktorá za tým umeleckým dielom alebo výkonom musí byť, tak vlastne prináša skúsenosť a prináša nejaké poznanie, a tie sa odzrkadľujú v tom výkone, v tej kvalite, že čím teda tá prax ako cvičenie nenapĺňa alebo nedosahuje vlastne takú kvalitu, pokiaľ tam nenastáva akoby proces poznávania. To znamená, či už je to interpret alebo tvorca, sa zároveň niečo učí pri tej praxi.
Čiže rozvíja to svoje poznanie a to sa potom vlastne dá rozpoznať, že či v tomto smere sa vlastne ten interpret alebo tvorca nejako posunul od toho svojho predchádzajúceho koncertu alebo výkonu alebo diela, alebo sa málo posunul, to znamená, že sa možno nejako opakuje, to znamená, že tá originalita už bude asi menej hodnotená. A zatiaľ teda asi takto. Bol zaujímavý ten moment toho estetického odstupu, ktorý ste vlastne spomenuli. Myslím, že to slovo vkus sa dá použiť, ako ste ho v tomto zmysle. A ešte ten moment komplexnosti, že ste povedali, že objektivita vlastne je snaha o komplexné nejaké posúdenie z pohľadu toho jedného hodnotiteľa, teda toho subjektívu. Áno, tak som to myslela. Vlastne to je zaujímavý moment toho, že vlastne taký prvý moment, ku ktorému sa môže asi ten hodnotiteľ dostať, že sa snaží komplexne posúdiť ten výkon v rôznych aspektoch a možno prideliť tým aspektom nejakú váhu v tom hodnotení, takže nejakým spôsobom sa nefokusovať na nejakú vec, na ktorej mu možno aj subjektívne veľmi záleží v tom výkone, ale povedzme sa povzniesť na to a pozrieť sa komplexne na ten výkon. Si myslím, že je zaujímavý moment. Pán profesor, nech sa páči, tie kritériá hodnotenia. Áno, to je veľmi ťažké sa komplexne podívať na výkon. Ja myslím, že každý umelecký výkon je tvořivý. Pokud už dozraje ten interpret natolik, například interpret, nemusí to být vyloženě skladatel nebo tvůrce toho díla, že má za sebou tu část té přípravy, to řemeslo zvládnuté, tak potom je to asi něco mezi hvězdami, co přichází, jak známe z antiky, od bohů a to předvíme, že u Homéra bylo umění záležitosti božskou. A tady otázka hodnocení, tady jsme velmi na tenkém ledě. Já bych se, že nejsme muzikologové, jenom zdůrazním, jsme interpreti. Tady máme tři studované muzikology, kteří se zabývají, a to jenom tři, kteří to přiznali, kteří se zabývají recenzemi, takže jste určitě studovali příslušnou školu. A takže bych se snesl spíše na zem, protože zase opět si vzpomínám na jednu z posledních soutěží, kde jsme byli v porotě. Představte si, že máte hodnotit třeba nejnižší kategorii soutěží, kde jedna interpretka je o 4 roky mladší než všichni ostatní. A přitom hraje kvalitně, hraje krásně. Nehraje tak těžký repertoár, nehraje tak náročnou skladbu. Ale jak to ohodnotíte, pane poděkané? To je presne tá otázka, pre ktorú som sa rozhodol prizvať si hostí, ktorí budú kompetentní a pomôžu mi s týmto, ale naozaj toto je veľký moment, vlastne na tých súťažiach sa nám toto stáva veľmi často, špeciálne v tých nižších kategóriách. A to je o tých kritériách vlastne, ale nemusíme sa zhovárať iba povedzme o tých súťažiach, kde sú tie vekové rozdiely, ale môžu to byť aj iné rozdiely, alebo môže sa stať aj v ročníku na vysokej škole, že niekto hrá výrazne náročnejší repertoár, ale povedzme ho nezvládne takým profesionálnym spôsobom ako niekto iný, kto hrá jednoduchší repertoár, možno umie zvolený, ale zvládne ho perfektne a tiež je otázka, akým spôsobom narábať vlastne. Ano, to zase záleží na funkcii pedagoga, ktorý by měl zvolit ten repertoár, který sedí úrovni technické vybavenosti toho daného studenta. Představte si, že dnes třeba konkurzy, které probíhají i v západní Evropě,
tak konkrétně třeba v Německu, a na jeden konkurs se přihlásí třeba 200-300 zájemců na jedno místo, třeba houslisty. A ta komise, která to vybírá, tak samozřejmě má velké dilema. Oni nemůžou pozvat všechny. Takže podle určitých kritérií už pozvou třeba jenom 50 účastníků a třeba 200 jich vůbec nepřijede, protože nejsou pozváni, nepřijedou na ten konkurs do těch filharmonií, protože nedostanou pozvánku. A teď jaká kritéria zvolit, které pozveme a které nepozveme? Samozřejmě ta kritéria jsou různá, z kterého je kontinentu například. Protože dobře víme, že dneska, když přijedete do Berlína na vysokou školu, tak konkrétně náš obor je zastoupen většinou Asiaty. Tam moc Němců nestuduje. A myslím si, že třeba taková berlínská filharmonie nebo vídeňská filharmonie, kdyby neměla nějaká kritéria, tak dneska taky vypadá jinak, než vypadá, když si pustíte novoroční koncert. Takže ta kritéria můžou být opravdu velmi různá. Teď jde jenom o to, když se vrátíme teda k našim studentům nebo na naši školu, tak nám jde především o to, aby z toho pracovního hlediska, samozřejmě jsou důležité úrovně, jako je zdraví a tak dále, ale z toho našeho studijního pohledu, aby pokud možno všichni studenti dosáhli na tu uměleckou loďku, k tomu umění, aby si k němu aspoň čichli. A to si myslím, že je velmi důležité. Z hlediska toho řemesla, to už jsme si říkali, na tom je práce doživotně hodně. Ale stavba frází, všímání si jednotlivých epoch, to je velice důležité, a aby potom dokázali procítit tu přítomnost okamžiku na pódiu, aby dokázali vnímat tu symbiózu s publikem. A pokud toto se nám podaří, tak jsme zvítězili. Já myslím, že to je velmi, velmi správně, aby jsem ještě se vrátil k tomu problému s tou mladšou účastníčkou súťaže, tak tam máme ještě stále takú cestu. Väčšinou ako porodcovia môžeme siahnuť k tomu, že povieme, že udelíme dve ceny alebo nejakú špeciálnu cenu. Vieme sa s tým vysporiadať nejako vlastne v tom súťažnom formáte. Áno, presne. Cenu pro nejmladšího účastníka, tak sme to řešili. Áno, alebo paralelnú cenu alebo delenú cenu, kde sa zohľadnia rôzne aspekty. Ale v prípade napríklad toho profesionálneho prostredia je to háklivejšie, lebo vlastne ide aj o nejakú férovosť, alebo o nejakú spravodlivosť, alebo nejaký pocit spravodlivosti medzi hodnotenými, napríklad medzi študentami. My máme dokonca v študijnom poriadku napísané, že majú právo na objektívne hodnotenie, dokonca sa môžu odvolať študenti voči neobjektívnemu hodnoteniu, ak ten pocit nadobudnú, že bolo, sa nejakým spôsobom preskúmava. Čiže tá profesionálna rovina, alebo takmer profesionálna rovina, už je trochu komplikovanejšia. A tu sa vlastne môžeme posunúť k tomu bodu, ktorý som aj avizoval vlastne v tých okruhoch. A to sú nejaké kritériá alebo hranice legitímnosti nejakých odlišných pohľadov na ten istý umelecký výstup. Lebo môže sa nám stať, že dôjde k nejakej nezhode aj medzi tými členmi komisie, poroty alebo akéhokoľvek panelu, alebo povedzme dvoch pedagogov, a môžu mať odlišný názor. A je otázka, či napríklad vieme nejako definovať hranice legitímnosti tých odlišných názorov. Že
Neviem, či je možné napríklad, aby sa stalo, že niekto si myslí, že to je špičkový výkon a niekto si myslí, že to je podprímerný výkon. Nie? Čiže možno, že krátko skúsme k tejto téme, že vlastne kde je tá hranica toho, kedy niekto legitímne sa značne odlišuje v tom hodnotení. A či vlastne je to, povedzme, spôsobené tým, že má inú sadu kritérií alebo má inak nastavené tie kritériá a akým spôsobom vlastne s týmto pracovať. Mně se také stalo. No, výborně. A dokonce velmi nedávno. A někdo musí ustoupit. A je to velmi zaujímavá situace. Mě vlastně to velmi vyprovokovalo k tomu, aby som se snažila zargumentovat to svoje hodnotení. Čo sa mi aj tak nepodarilo. A ešte by som možno k tomu pridala to, že v tanci je veľmi výrazný aspekt takej expresivity. Myslím na to, že je tam teda nejaké remeslo, nejaká zručnosť a nejaké osvojenie si nejakého materiálu, ale potom vlastne, keď tam nevidíme tú osobnosť toho interpreta, tak vlastne niečo tam chýba. A čiže toto nazývam ako expresivita, pre nedostatok iných výrazov, ale je to vlastne niečo, čo súvisí s talentom, ale aj súvisí s nejakou schopnosťou toho umelca komunikovať to dielo a nejako ho dokázať predať tomu divákovi, takže ono má z toho nejaký zážitok. A že tuto sa niekedy stáva práve ten rozdiel, že ku mne to nedošlo a k niekomu inému to došlo. A to je vlastne čo? Čo došlo? Čo sa tam stalo? A prečo to jeden nevidí a druhý to vidí? Toto je proste nerozhodnutelné. Že práve preto my sa môžeme snažiť iba o objektívnejšie hodnotenie, ale nikdy nebudeme objektívni, pretože my sme stroje. Hej? Čiže máme nejakú kapacitu, nielen vlastne nejaké preferencie, ale nejakú kapacitu, nejaké limity. Hej? A vlastne preto som nepokladala ani za svoju porážku, ani za nejakú nespravodlivosť, keď sa vlastne to moje zhodnotenie akoby neprijalo, hej, to znamená, kolegovia ma prehlasovali, pretože som si povedala, že jednoducho to tak je, že niečo, čo vidí niekto iný a dokáže to oceniť a aj ohodnotiť, tak i ja som tam... Ja som to tam nenašla, hej, a zase opačne, hej, že keď sa ja vlastne snažím niekoho obhájiť a presvedčiť vlastne kolegov, že toto tam je a veľmi často sa to vlastne ani nedá tak zaargumentovať, pretože to sú vlastne tie medzi nebom a zemou, alebo teda umelcom a tým divákom, tou osobnosťou a osobnosťou, kde sa vlastne deje tá výmena, tá komunikácia, ktorá je teda podstatou toho umenia. A tam vlastne na to akoby nemáme dosah. Ale teda zaujímavé, že vlastne toto asi bude veľmi podobné aj v hudbe a v interpretačných smeroch. Niekto musí teda ustúpiť, ale zaujímavejšie je ten ešte moment pre mňa tej argumentácie, čiže tá diskusia ako taká, ktorá môže k tomu vzniknúť, zrejme môže tiež napomôcť tomu, ako keby nie zobjektivizovaniu toho výkonu, ale tej reflexie toho výkonu, že niekedy môže v tej diskusii vzniknúť niečo, čo pomôže tomu pochopeniu
o ktorých veciach sa vlastne zhovárame, keď sa bavíme o niečom a prečo to k niekomu tzv. Nedotieklo a k niekomu nie, ten interpretačný vklad. Pán profesor, chcete? Jenom možná doplním, že reflexe může být různá. Kromě vás, klavíristy, tady vidím ještě v publiku také nějaké významné klavíristy a určitě vám tato informace nebude neznámá, že například klavírní virtuos Jatoslav Richter v jedné velké mezinárodní soutěži, že jedné z největších, kde byl v porotě, svému studentovi dal 25 bodů, což je maximum, a všem ostatním dal 0. Reflexe byla taková, že vícekrát už v té porotě nikdy nebyl. No. Tak to zní aj rozumně. Při tom hodnotení. Ale přitom samozřejmě dobře víme, že Svatoslav Richter je jeden z největších klavírních virtuózů všech dob. To mě asi jako... A může to ale zároveň signalizovat, že vlastně ta velkost té interpretační osobnosti nemusí být 100% garanciou toho objektivního hodnotení. Může to tak být, zase na druhou stranu Bichard. Může to znamenat, že on má zcela jasné estetické cítění a zcela jasnou představu, jak má to dílo vypadat, jak se má interpretovat. A jestliže ho někdo neuspokojí, tak mu nemůže dát ani bod. To by byla možná velmi zajímavá debata, kdyby jsme v něj chvíli pokračovali, či má vlastně ten hodnotitel ašpirovat na to, aby našel výkon, který vrchová to uspokojí jeho estetickou preferenciu, lebo vtedy je asi lepší si sadnout za ten nástroj a vyrobit ju. Přesně, přesně. Takže to by bylo možno vtedy hodnější. Já by som sa možno posunul teraz k tomu bodu o historickom a nejakom spoločenskom kontexte. Ono, myslím, že vy ste to, pán profesorku, spomenuli o tom, že v nejakých obdobiach sa to nejako vyvíjalo, aj v tanci sa to celkom iste posúvalo a posúva a vyvíja to, ako sa pozeráme na niektoré výstupy. Tak skúste možno len taký svoj pohľad za ten váš odbor. Ako sa mení vlastne tá reflexia alebo prístup k hodnoteniu v posledných možno dekádach, ale pokojne aj v nejakých historických epochách? A aký to má vplyv na to hodnotenie alebo na vaše nazeranie na hodnotenie nejakého výstupu? Ja si myslím, že sa veľmi mení, teda v našej krajine. Súvisí to s nejakou kultiváciou spoločnosti a súvisí to napríklad aj s tým, že sme citlivejší k situácii, keď dochádza k tej konfrontácii, pretože každý si vie predstaviť, že tá úloha hodnoteného je náročná práve v tom, že človek vyvinie nejaké úsilie a potom vlastne, keď sa dozvie nejaké negatívny feedback, tak to veľmi zraňuje, samozrejme. Čiže nejaká väčšia citlivosť k tomu, že to hodnotenie má predsa slúžiť k tomu, aby sme povzbudili toho človeka pokračovať ďalej, ho zdecimovali a odradili, ale vlastne, že to hodnotenie kdekoľvek, aj v škole, ale vlastne aj už v nejakých tých profesionálnych kontextoch, je vlastne o tom, že to je nejaká časť alebo nejaký bod v rámci vývoja. A to hodnotenie by teda nikomu nemalo zobrať akoby chuť pokračovať ďalej v tom sebarozvoji. Vlastně jsme směřovali k tomu spoločenskému, až ako sa vyvíja vlastně aj spoločnosť. Áno, ďakujem. Čiže nejaká citlivosť k tejto situácii a
potom ešte aj citlivosť k tomu verbálnemu vyjadreniu. Alebo možno aj vôbec k nejakému nastaveniu atmosféry, pretože niekedy aj tá atmosféra, akoby to hodnotenie ani nemusí byť verbálne veľmi zraňujúce, ale tá atmosféra je taká hrozná, plná napätia, že vlastne ten pocit z toho je taký menej príjemný. Že pre mňa v podstate je ideálne, keď vlastne tie skúšky, alebo keď teda v rámci kontextu školy, že keď sa tí študenti na tú skúšku tešia a nie, že sa jej boja, alebo majú z nej strašný stres. Pretože vlastne tá skúška je nejakou konfrontáciou a vlastne vytvorí takú atmosféru, aby ukázali to najlepšie, čo v nich je, si myslím, že je teda pozitívnejšie pre celok. To znamená aj pre tých hodnotených, aj pre tých hodnotiacich a vlastne aj pre ten kontext tej situácie, to znamená pre školu, pre nejakú renome súťaže, proste festivalu a tak ďalej. Čiže pre mňa sa tu, ja tu vnímam veľké posuny v tomto smere. Vnímam aj veľké posuny v tom, práve hľadanie toho odstupu od toho subjektívneho názoru a nejaká snaha o nejakú širšie, komplexnejšie zhodnotenie. A to sa deje aj prostredníctvom toho, že sa niekedy to hodnotenie deje v rámci diskusie. To znamená, že nie je to iba jeden názor, ktorý sa vypočuje, ale viacero. Pán profesor? Ešte bych k tomu chtěl připojit, co se dnes v dnešní době, jak paní kolegyně říkala, že ten prostor je vložené napětí nebo nabitý až jak lajdenské láhve. Prostě takový kondenzátor, který čeká na to, že práskne. A není to jenom v naší republice nebo na Slovensku. Myslím, že tyto problémy jsou teď po celém světě. A my se tady snažíme o to, aby studenti dodržovali zápis. Protože já vím, že je to hodně velký nadstandard. Když se podíváme na stav země koule. Ale my to prostě dělat musíme. My musíme studenty vést k tomu, aby dokázali číst partituru. Aby nenakládali své volně s tou partiturou. A potom, když oni si najdou na internetu i nějaká významná jména, kde slyší, že hrají Beethovena na místě, kde má být forte piano, a tam, kde má být piano forte, a kde má být sforzato, tak ho nedělají, a tam, kde zase má být, tak to přehání neudělají vůbec. No, prostě myslím, že to, pane prodekane, cítíte stejně, že musíme vést studenty k tomu, aby dodržovali zápis, protože ten autor většinou už je třeba mrtvý, nemůže se bránit, a my jsme tady od toho, abychom ho bránili jako pedagogové. A k té společnosti, já tady mám nádhernou knihu, která teď právě vyšla, nechci na ní dělat nějakou propagaci, ale je to od Cyrila Hešla, našeho českého psychiatra, jmenuje se Tak o co jde. A když tady bych vám tady z ní něco citoval, moc se mě líbí, jedná se o tom napětí a o médiích, co všechno způsobují média v dnešní době. V celé euroamerické civilizaci, ke které doufám patříme, probíhají hluboké názorové propasti mezi významnými, skoro stejně silnými populačními skupinami. A my si klademe otázku, čím to je. Je to dáno několika okolnostmi, z nichž ta hlavní je, že v mediálním prostoru se vždycky přednostně šíří negativní zprávy.
To je dávno známá věc, už Karel Čapek napsal, že to, že pokrývač úspěšně dokončil práci na střeše, není žádná zpráva. Ale že z té střechy spadl, to je titulek do novin. Možná překvapivá je odpověď na otázku, proč to takhle chodí. Protože máme biologicky vrozenou potřebu přednostně konzumovat horory a negativní zprávy jako trénink nebezpečných situací na nečisto. To je ten trénink, to je v rámci toho tréninku. Není zaskočen, kdo je připraven. Jako přitěžující okolnost vstupuje navíc do hry něco, co tady dřív nebylo. A to je neuvěřitelná rychlost šíření informací, daná nástupem informačních technologií a sociálních sítí, která začala zhruba před 30 lety. Dnes je všechno online a ještě ke všemu se zprávy multiplikují. Zlaté doby řetězových dopisů, což vy mladí už neznáte, co to znamená, řetězových dopisů ve stylu pošli to na 10 adres, nebo tě stihne neštěstí. Pane proděkane, to pamatuje, to je ještě takové. Já si to pamatám. Teď stačí jeden klik pro rozeslání na miliony adres. Tím, že se informace mohou exponenciálně množit a bleskově šířit, se z negativních zpráv stalo něco neslýchaně působivého. A když jich nemáme dost, tak si je prostě vymyslíme. A jsme u tvorby fake news. A už to letí prostorem, kde vedle sebe leží pravdy, zaplať pánbu za ně, lži, omily, fake news, bludy, zlovolné jedovaté produkty různých trolů. Leží to tam vedle sebe a co si z toho má běžný konzument vybrat a jak se v tom má vyznat? Objevil se další fenomén, který přispívá k tomu, že se lidé uzavírají v názorových bublinách. A to je zhlukování informací. Myšlenky mají tendenci se agregovat a nabíjejí mediální prostor. A tím je ten mediální prostor, jak jsem říkal, jako ten kondenzátor, prostě nabitý a teď jenom čekáme, kde v Evropě to povolí. Vidíme to už i na těch demonstracích. Proč se o tom zmiňuji? Že média mají obrovskou zodpovědnost. A bohužel dnes jsme svědky toho, že když se objeví nějaké jméno, které má za sebou určitou formu propagace, a teď to nemusí být z východu, ze západu, prostě má tu to hlavní město, dejme tomu velké hlavní město za sebou a toho velkého, který tomu dává zelenou, tak opravdu se dostáváme do situace, že někteří interpreti nepotřebují, aby dostavil novář. Oni jsou placeni úplně někde jinde. Oni nepotřebují plakáty, to jim zaplatí ta jejich země. Oni nepotřebují propagaci. Oni prostě všechno mají naopak. Třeba dostane ještě ten náš orchestr zaplaceno za to, že si je vezme. A teď jde o to, jestli jsou tady rovné podmínky. Protože v momentě, kdy tito interpreti v naší, nebo vůbec v celosvětově ekonomické situaci, která není úplně ideální, mají zelenou, tak trošku se bojím nebo obávám, že dostávají daleko větší šanci tvořit právě nějakou tu estetickou laťku. Protože hrají, protože se vysílají, protože jsou v těch médiích a mají ty 3 miliony zhlédnutí. I když třeba nedodržují ten zápis v té partituře. Rozumím, přiznám se, že jsem až s úžasem tu šírku sledoval toho príspevku. Ja som nečakal, že až do takej miery sa to rozrastie, ale je to určite veľmi zaujímavý a legitímny moment. A keďže už na druhej a možno, že aj na tretej diskusii padla zmienka vlastne na médiá a na tieto, tak ja dávam teda záväzok, že jedna z tém bude pôsobenie médií v tejto oblasti, lebo vidím, že je to všeobjímajúce a dotýka sa to mnohých aspektov.
V tom vývoji spoločnosti alebo v tom spoločenskom kontexte isté aj tá rýchlosť tej doby a najmä tie neregulované informačné toky, sociálne siete, ktoré nemajú toho gatekeepera, asi to sú tie momenty, ktoré priniesli aj takéto zaujímavé aspekty, teda že vlastne sa dostáva na vrchol toho, čo je blízko ľuďom, on sa to pretláča týmto spôsobom. To by bolo možno tiež na samostatnú debatu, to by asi vydalo. Určite. To by asi vydalo. Ja by som sa ale ešte chcel dotknúť takej vlastne veci, ktorá je možno pre našu školu veľmi dôležitá, a to je, či aj my ako inštitúcia, vzdelávacia, my ako pedagógovia máme myšlienky smerujúce k tomu, alebo pocit zodpovednosti za to, aby sa okrem toho samotného remesla interpretačného alebo tvorivého študenti učili aj tomu, ako reflektovať iné umelecké výstupy, ako hodnotiť umelecké výstupy, pretože budú to robiť vo svojom živote na iných možno stupňoch, možno v porotách. Čiže ako vidíte tú úlohu vzdelávania toho primárneho, tej primárnej špecializácie, ale aj pre kultiváciu tej schopnosti objektívne hodnotiť umenie, objektívne sa pozerať na umenie? Ja to považujem za veľmi dôležité a v podstate to praktizujeme už od prvého ročníka. A praktizujeme to hlavne na predmete choreografia, kde vlastne dostávajú nejaké zadania vlastne na každú hodinu nejaké jednoduché zadanie. A vždy vlastne prezentujeme a spoločne to hodnotíme v zmysle, že ja hovorím vždy posledná a učím vlastne takto študentov a študentky, aby dokázali najprv analyzovať, čo vidia. To znamená, učili sa čítať objektívnejšie, a aby dokázali pomenovať, čo vidia, čo je dosť ťažké, pretože pracujeme s neverbálnym médiom, a aby vlastne skúsili argumentovať, alebo aby skúsili argumentovať v zmysle, že toto, čo som videla, sa mi nepáčilo pre toto. Hej? Čiže aby sme odstránili vlastne to také subjektívne hodnotenie, ktoré... Ja si myslím, Hej, alebo že mne sa to páči. tak vlastne hneď od začiatku sa učia vlastne analyzovať to, čo vidia nejak bez toho filtra, že čo sa mi páči. A to má akoby taký dvojitý efekt, jednak, že musia byť oveľa pozornejší pri tom čítaní, aby teda si niečo všimli. A druhá vec, že sa to učia pomenovať, pretože keď niečo vidia, tak to je ešte jedna vec, ale potom vlastne komunikovať to, čo vidím, sa dá teda iba verbálne, čiže učí sa hľadať vlastne slova na to, čo vnímajú. A až vlastne akoby ten ich estetický vkus je na tom poslednom mieste, pretože najprv sa na to pozerajú akoby trošku objektívnejšie. A zároveň sa tým učia vlastne to zadanie, ktoré oni vedia, že aké bolo, tak o to sa opierajú. A to je nejaký taký štartovacia základňa, aby odčítavali, že ako kto z nich vlastne to zadanie pochopil a ako ho interpretoval, čo s ním urobil, že v rámci teda tej tvorivej etudy. Čiže je to integrálnou súčasťou toho vzdelávacieho procesu od prvého ročníka. Áno, hej, tak to sa snažím vlastne, aby sme sa spoločne učili. Niekedy ma veľmi prekvapia takým postrehom, že ešte ani veľa nevedia z tej nejakej teórie a dokážu si všimnúť
prostě tak, že to vidia. Čiže vlastne praktizujeme akoby to skupinové hodnotenie. To znamená, vlastne každý povie niečo iné, práve preto, že niečo iné zavníma. A tým pádom vlastne ten jeden, ktorý to prezentoval, vlastne dostane feedback od viacerých a vlastne to je niečo, čo ich posúva potom ďalej. Ďakujem. Profesor? Myslím, že i u nás v interpretačním umění máme něco podobného. Jednak interpretační seminář, kdy mohou studenti poprvé, když se naučí nějakou novou skladbu, si ji zahrát a ověřit si tak, nakolik ji umí, nakolik už si můžou stoupnout na ten koncert. Interpretační seminář nebývá tady ve velkém sále, v komorním. A když odehrají ten svůj opus, tak někdy, ne vždycky, ale někdy vyzve vedoucí semináře po svém vlastním takovém krátkém zhodnocení studenty, aby se k tomu vyjádřili. Samozřejmě je to obrovská posila, aby se naučili komunikovat, aby dokázali verbálně zhodnotit, co slyšeli. Ono, ale já bych se zaměřil ještě na něco jiné. Nech se páči. Jedna věc je umět kritizovat, ale druhá věc je umět přijímat kritiku. A dobře víme, že přijímat kritiku je velmi těžké pro nás všechny, jak jsme tady. Buď to vyprovokuje takový ten, a jeden recenzent už odchází, asi se nelíbilo se vám. Zpětáte, tak to je polehčující okolnost. Tak samozřejmě, pokud se nám podaří se nějakým způsobem postavit k té kritice konstruktivně, a pokud ta kritika je také konstruktivní, že si z ní něco můžeme vzít, a pokud ten, v našem případě interpret, je natolik silnou osobností, že to dokáže přijmout, tak je to ideální. Ale máme vlastně dvě takové situace. Jedna situace, jak to psychologové nazývají, je boj, a druhá situace je útěk. A teď se, když se postavíme k tomu boji, no tak samozřejmě nějakým způsobem se s tím umět vypořádat. A ten útěk, to je horší, protože dobře víme, určitě jste se taky za svou pedagogickou praxi setkal se studenty, kteří nechtějí na soutěže, nechtějí být konfrontováni. A nemá smysl je do toho tlačit, protože dobře víme, že pokud by student, dejme tomu, neuspěl na nějaké soutěži, takže ho to uvrhne ještě do větší nejistoty. Nejsou všichni takový odolní, že odjedou 3 soutěže nebo 5 soutěží za rok. A pokud někde uspějí nebo neuspějí, tak to absolutně nezmění jejich intenzitu v přípravě v dalším cvičení, v dalších koncertech. Ale u této skupiny, kterou jsem jmenoval jako první, to znamená, že ten pedagog je potom třeba několik měsíců musí dostávat neříkám z deprese, to není deprese v pravém slova smyslu, ale z takové nejistoty. A dobře víme, že každý interpret, který přijde na pódium, tak především musí mít jistotu, musí vědět, že už tuto skladbu zvládne, že ji zahraje, že už to má právě vyzkoušené na tom semináři, kde to hraje poprvé, na těch večírcích, na tom koncertě. A cítíme to i na těch soutěžích, že třeba, jestli si vzpomínáte, tady na VŠMU v tomto sále se konal první ročník soutěže VŠMU, první ročník v Housích. A ve druhém kole měli možnost soutěžící hrát Mozartův koncert již
s orchestrem, což nebývá běžné na soutěži. Ono je to hodně motivační pro ty studenty, že si můžou zahrát jako solisti za doprovodu orchestra. A bylo patrné, že někteří z těch soutěžících, v našem případu to byla jedna Japonečka, nejenom, že pracovala, že hrála nádherně, že hrála opravdu překrásně, ale ona dokázala reagovat na ten orchestr. Ona, jak se dneska často užívá, že si to užívala, takového výrazu, že to užívala, ale ona pracovala i s akustikou tady této dvorany, což je neuvěřitelné v takovém mladém věku, a ona věděla, kdy si má počkat, na jakou dynamiku má kolik času, kde se mění harmonie. Takže ona nejenom, že se to užívala, ale hrála vyloženě, ta její hra měla světové parametry. To znamená, takovýto člověk, a hned potom jela zase na další nějakou soutěž do Německa. Jo? To prostě, když už byla v Evropě, tak objela 5 soutěží. Ale potom máme opravdu zase nějaké charaktery lidí, kteří ty soutěže nevyhledávají. A to neznamená, že jsou horší. Já jsem měl studenta, který v životě nebyl na žádné soutěži. Nikdy. A vždycky si přál být koncertním mistrem operního orchestru. Opera, to je jeho život. No a byl, když dokončil studia, tak v posledním roce byl konkurs na prvního koncertního do opery. On tam přišel, on ten konkurs vyhrál. První. Takže to neznamená, že když někdo nejezdí na soutěže, takže není kvalitní. To se nedá tak to porovnat. Takže pracovat individuálně s každým studentem, nakolik on má toho vlastního, té vlastní síly vnitřní, abychom ho nějakým způsobem nepřepjali, protože dobře víme, kolik je třeba v současné době mezi mladými lidmi, a to nejenom 18-letými, ale 12-letými, kolik je takových, kteří musí brát psychofarmaka a mají problémy a navštěvují psychologické a psychiatrické poradny. Ďakujem, čiže aj mať súčasť vlastne toho reflektovania vo vzdelávacom procese, aj zvažovať teda špecificky, že aká osobnosť je ten konkrétny študent a možno aký typ vyjadrenia, formy, nielen slov, ale možno aj nejaké emócie použiť, aby to bolo vlastne na úrodnú pôdu, aby to padlo to hodnotenie. Ja myslím, že k tým okruhom, ktoré som ja zaslal, že tie sme v zásade nejakým spôsobom vyčerpali. Ja mám ešte takú obľúbenú rubriku, ktorá sa volá séria rýchlych a náročných otázok, ktorú vám teraz ešte položím, a potom by som dal priestor aj hosťom, ktorí sa prišli pozrieť osobne na nejakú otázku, ak ju budú mať. Čiže v takom zrýchlenom kolečku by som sa opýtal možno ešte také vaše osobnejšie pohľady. Môžeme aj otočiť to poradie, môže začínať pán profesor teraz. Tak moja prvá otázka by bola, pochybujete občas o objektivite vašich hodnotení? Samozrejme neustále. Áno. Ďakujem, to bolo extrémne rýchle. Ďalšia otázka by teda bola, malo by vzhľadom ku komplexnosti a neexaktnosti umeleckého hodnotenia v istých prípadoch nasledovať vysvetlenie jeho vzniku, ako to hodnotenie vzniklo podľa vás? Jednoznačne ve všech komisích a v porotách hlavne především, to je zcela běžné, že po, ať už je to soutěž nebo po nějakém konkurzu, mají možnost a využívají toho velmi hojně ti účastníci přijít za jednotlivými porotci a zeptat se, co na jejich hře bylo dobré a co bylo špatné. Málo by to tak fungovat i v školském? Myslím si, že by to bylo ideální. Ano. A teda aj sa to snaží. Mm-hmm. Aby vlastne to
aby to vysvetlenie je dôležité preto, že študenti alebo teda mladí umelci si to hodnotenie môžu interpretovať úplne inak a keď dostanú vysvetlenie, tak jednoducho ich to navedie na inú stopu a teda potom tá pochybnosť môže byť oveľa menšia, lebo si môže uvedomiť, že áno, toto boli tie nedostatky. Že bez toho vysvetlenia môže ostať iba vlastne nejaká frustrácia. Áno, a úplne zlé vysvetlenie. Rozumiem. A ďalšia otázka moja je, že v tej umeleckej branži to je taký zmenšený svet. Tam existujú silné osobné väzby medzi mnohými vlastne umelcami. Dá sa podľa vás zabrániť istému typu nepotizmu v hodnotení nejakého možno zohľadňovania osobných alebo iných väzieb, ktoré v tom umení sú, či už na súťažiach alebo v iných situáciách? Samozrejme, bylo by to ideální. V tom prípade asi je nejlepší, když ta komise má co nejvíce členů. Tam je vlastne dôležitý ten faktor toho počtu tých hodnotiteľov. Áno, aby vlastne bolo viacej tých náhľadov, pohľadov a tým pádom sa dospelo k nejakému konsenzu viacerých ľudí, čo vedie teda k tomu objektívnejšiemu hodnotiteľu. Ďakujem. Moja úplne posledná otázka je, aký vplyv má podľa vás objektívne hodnotenie, hodnotenie ako také, na činnosť umelca, na jeho ďalšiu činnosť? Jak na které? Ja si myslím, že to, ako je, že nielen tá objektivita toho hodnotenia je akoby dôležitá, ale aj to podanie. A vlastne ten zámer v zmysle, že ten hodnotiteľ chce pomôcť tomu hodnotenému a nie ho zdeptať. Ano, ja bych možná ešte, že moja otázka byla hodne stručná, ešte bych to rozvedl. Totiž záleží na tom, kdo vás hodnotí. Protože když máte možnost spolupracovat s různými dirigenty, hudebními režiséry, kterých si vážíte, s klavíristy úžasnými, tak pokud od nich uslyšíte nějakou konstruktivní, neříkám kritiku a návrh, nebo něco, tak jste nadšení. To vás povzbudí, to vás posune dál. Když potom ale třeba vidíme i v našem prostředí, že teď nechci být zase moc konkrétní, tak aspoň řeknu, no, prostě existuje země na jihu Evropy, je to Itálie, kde třeba probíhá jedna soutěž a tam běžně v komisi houslové zasedá zástupce kulturantu, takže někdo prostě tam z toho jich vyhrá, nějaký místostarosta, že město to pořádá, tak samozřejmě tam musí být zástupce města. Potom tam musí být zástupce sponzorů, protože je jasné, že teda ti to platí. Takže je tam nějaký místoředitel banky, který vůbec na osobě nehraje, ale jeho dcera je. Potom tam samozřejmě musí být zástupce tisku. Samozřejmě přece tam musí být někdo z těch médií. Tomu zase jde o to, no, takhle by se dobře vnímala na obálce ta slečna, to sluší. No a potom je tam dirigent, který řídí závěrečný finálový orchestr, no a teda ten koncert vítězů, jo, takže ten dirigent tam musí být, a to je konečně člověk, který rozumí hudbě. No a potom, protože to houslová soutěž, tak je tam houslista. No, takže se třeba dostanete do situace, že tam pět členů poroty houslové soutěže, tam je jenom jeden houslista. Jak si můžete potom třeba vážit rozhodnutí takovéto komise? Ďakujem pekne, čiže aj osobnosť toho, ale aj tá zostava, vlastne aj tá situácia, alebo prestíž tej súťaže a poroty. Ja by som teda ešte dal priestor vám, ktorí tu dnes sedíte, ak máte nejakú otázku pre mojich vzácnych hostí, ktorá súvisí s dnešnou témou, tak sa kľudne pýtajte. Vlastne.
Má někdo? Ta první otázka. Já bych se mohla překlad otázku, kterou jsem směroval k nějakým recenziám alebo povedzmi hudobným kritikám, když už se bavíme o tom profesionálnom prostředí. A moja otázka je vlastně adresovaná na vás všetkých a týká se toho, že myslíte si, že by pomohlo zvýšit objektivitu hudobných kritik a recenzií, keby daný recenze, aj keby prípadne po umeleckom výkone daného interpreta neporozumel jeho koncepcii, keby prípadne osobne s tým zašiel po koncerte za ním a prekonzultoval niektoré prvky, ktoré by rozumel, alebo sa mu nepozdávali, že a ten interpret by mu to nejako ochotne vysvetlil, že by to bola cesta, ako by objektivita funguje z hlavných vyššia. Jestli jsem dobře rozuměl, takže by za tím interpretem po koncertě do šatny přišel přímo ten recenzent a konzultoval s tím interpretem nějaké jeho výtky, nebo jeho případné názory, nebo postřehy, nebo... Ano, to je velice zajímavá otázka, s tím jsem se v životě nesetkal. Děkujeme za tento dotaz. Prvně, co mě napadá, tak jak by se to prakticky dělalo a stíhalo. Protože je nám všem jasné, že koncert skončí 10 hodin večer. Většinou interpret, to možná recenzenti neví, třeba před koncertem asi nejí, protože, nebo příliš nejí, protože samozřejmě strava jde do žaludku a krev a kyslík taky. To znamená, že my ale potřebujeme během koncertu okysličenou krev v mozku. A tím pádem ten interpret by potřeboval jet domů 10 hodin, když má třeba 300 km před sebou a řídí. Potřeboval by ještě na večeři. Tak jedině, že by šli spolu na tu večeři, že tam by si to pověděli. Tak jestli by to přispělo k nějaké objektivitě, protože tady se právě dostáváme na půdu jednoho názoru, jednoho člověka. A jak už jsem uvedl, samozřejmě, pokud to bude ten dirigent, tak ti si to řeknou. Pokud to bude ten klavírista, ti si to řeknou. A to je nejcennější. Ale pokud to bude recenzent, který třeba na ten instrument nikdy nehrál a ani s tím nástrojem není tak zžitý a nemůže, kdyby sebe více chtěl, do něho proniknout, do tajů tohoto instrumentu, tak nevím, jestli by to, nakolik by to bylo přínosné. Ano, tak se nejste aplikovat v tanci, ale já myslím se právě, že tiež se mi zdá velmi zaujímavá tato otázka. A aj mi niekoľkokrát napadla, keď som čítala nejaké recenzie, nie na svoje diela, ale na iné, že možno keby sa trošku informoval ten recenzent o zámeroch tvorcu, že by to mohlo pomôcť minimálne že by to proste v tej objektivite mohlo pomôcť, pretože z toho jedného pozretia, zvlášť teda v súčasnom tanci, kde je tá tvorivá sloboda veľmi široká, tak vlastne tie zámery nie sú až tak ľahko odčítateľné. To znamená, že je to dosť často ako si to interpretuje ten recenzent a možno keď si to, hej, a možno by to pomohlo, keby sa aspoň trošku o tom porozprávali, čo boli tie zámery. Lebo samozrejme aj ten recenzent si chce nechať nejaký odstup, hej, aby teda mohol sa vyjadrovať objektívnejšie, ale hovorili ste o vysvetlení a to sa mi zdá práve, že dobré pomenované, že minimálne nejaké otázky, keď má, tak by ich dostal zodpovedané a potom by sa už mohol trebárs zariadiť v tom To je jenom malé doplnění, protože většinou, tak jak třeba tady při našem dnešním setkání, jsme tady měli recenzenty hned tři a to nemáme
koncert, teď si představte, že by na ten koncert z praktického pohledu třeba přišlo 6 recenzentů, to se může stát běžně. A teď, kterému by měl ten interpret dát přednost? Dokážete mě odpovědět? Tak já si myslím, že kdyby na tom kdyby malo toho zamyslet nějaká všeobecné hodnotenie, které by ovlivnilo, alebo které by nějak malo ovlivnit vnímanie ostatných na to, čo ten tvorca v podstatě predviedol, tak myslím si, že to by nemalo vôbec prípadne tvoriť nejakú koncertnú diskusiu, kde by ten interpret dokázal reagovať. Samozrejme, druhá strana je, že aj recenzenti by museli by naozaj rešpektovať, čo sa chcú opýtať, pretože ak by to malo byť na spôsobe, ako to by bolo vo všetkých médiách, že tie otázky môžu byť častokrát aj nerekomendované alebo prehnané, prípadne nebude čas ich odpovedať, vtedy by to nemalo určite nejaký zmysel. Ale ak by tie otázky sa venovali nejakých jasných, povedal by som, interpretačných, koncepčných záležitostí a aspektov, ktoré, ako ste aj vlastne spomínali, ten interpret nejakým svojím vlastným subjektívnym spôsobom spracoval z toho vlastne partitúry, tak tedy si myslím, že by to nebolo to problematické z toho, že by to bolo veľmi prospešné. Jistě by takové setkání bylo prospěšné. Teď je otázkou jenom, jak jsem říkal, z praktického hlediska, jestli po tom koncertě, protože opravdu těch recenzentů tam může přijít více a kdyby dal ten interpret přednost jednou před druhým, tak asi by to nebylo nejsprávnější. Mně ještě napadlo, že kdyby vlastně objektivita by se dosáhla, kdyby všetci napísali, už aj bez otázok, tak vlastne tým, že ak je toto prípad, že teda je viacej recenzentov, tak ich možno asi treba nechať, lebo už tým sa zabezpečí v podstate objektivita. Tým, že to bolo áno, na všetkých, ja som chcel ešte túto presne vec zdôrazniť, že ani nie je tak osobný rozhovor, ale možno tá pluralita tých recenzií by spôsobila to, že by sme sa dostali niekam ďalej, čiže skôr početnosť vlastne recenzie, alebo teda ich nejaká taká, by som povedal, že častejšia prezentnosť tých recenzentov na koncertoch, možno ich väčší počet a najmä to, čo spomenul pán profesor, nejaká odborná dôveryhodnosť alebo kvalifikácia, to by asi spôsobilo to, že aj z pohľadu interpretov, aj tých recenzií by bola dosiahnutá nejaká objektivita. Že riziko je to, že ich málo a že nevieme, kto to sú vlastne. Čo to bude asi to riziko? Ještě bych řekl jednu věc, a to vlastně jste měl asi na mysli, že to, že nějaká redakce dá přednost nějakému kritikovi, to ještě neznamená, že je všeobecně nejlepší. Děkuji. Ještě nějaká otázka mezi vámi? Nech se páči. Či je podľa vás objektivita pri konkurzoch orchestra, alebo teda príklad nečasnú? Môžu na to odpovedať, pretože týka sa to asi interpretačného umění na nástroje orchestra a tak dále. To je veľmi zajímavá otázka. A jestli jsem rozuměl, tak jsou tam vlastně dvě otázky. Jednak konkurs na vystoupení s orchestrem, třeba tady ve škole, naší vysoké škole, a nebo je to otázka na konkurzi do orchestru na místo. Ano, takže ta druhá. Samozřejmě, čím je konkurs vypsán na náročnější místo nebo na vyšší funkci, tak tím více hodnotitelů je přítomno. Takže pokud ku příkladu je to do nějaké skupiny na tuty hráče, tak třeba hodnotí jenom ta skupina.
v případě, že už je to, jak jsem říkal, na prvního koncertního místa třeba do České filharmonie, tak už se tam sejde celý orchestr. Máte úplnou pravdu, že pokud mají všechny nástroje hodnotit jeden jediný nástroj, takže je to velmi náročné, protože ne každý hráč na smyčcové nástroje dokáže zahrát na klarinet. A naopak. Ale zase na druhou stranu jsou to členové té filharmonie, už mají něco za sebou, už něco slyšeli, mají zkušenosti, sami byli osobně účastní mnoha koncertů a myslím si, že dokážou, jako slyší a dokážou odhadnout, jaká osobnost se před nimi na tom pódiu odkryje, protože ty konkurzy jsou velmi náročné, jsou na několik kol, dobře víme, že se tam hrají koncerty, velké party orchestrální, Mozart, minimálně první věta, někdy i druhá z kadencí. Takže myslím, že problematičtější to je, když jste mě přivedla na myšlenku právě při výběru toho našeho studenta, když má hrát s tím orchestrem, protože pokud vím, a to by bylo spíš, to by byla otázka na paní děkanku, tak vlastně ta naše rada, která rozhoduje o tom, kdo si zahraje z našich studentů s orchestrem, tak je zastoupená z jednotlivých kateder. Takže tam potom je opravdu těžké, když například se jedná o klavíristu a v té komisi je jenom jeden klavírista, nebo je vás tam asi víc, nebo nevím, asi jeden. No, předpokládám, že tam bude jenom jeden klavírista a vlastně má rozhodnout o tom, jestli na koncertě vystoupí studenti z jednotlivých kateder. Takže to si myslím, že je daleko náročnější. Proto třeba já sám nemám rád, nebo nemám rád, nerad se zúčastňuji porod, kde na soutěži, kde třeba se má hodnotit více nástrojů, takže dávám přednost opravdu jenom těm soutěžím, kde se hodnotí housle. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka bola myslím u vás. Áno, môžem ja sa spýtať možno o takú skúsenosť vás ako pedagógov všetkých, že či máte nejaké odporúčanie na to, ako viesť tých študentov k tomu, aby dokázali zhodnotiť nejaké hodnotenie na seba samého, že či to je objektívne alebo nie, teda že či si to budeme pripúšťať, aby sa na to dotýkať alebo nie, a že ak teda sa na to dotýka a ak mám niečo, čo by som mohol zlepšiť, či máte nejakú stratégiu alebo metódy na to, aby ste ho k tomu viedli, že akým spôsobom to prijať, ako ďalej s tým naložiť a možno čo si na teraz nevšímať a prečo to odložiť na iný čas. Ja vlastne neviem, že čo bola otázka, lebo všetko ste tak dobre povedali, že... Že okrem napríklad, vy ste hovorili, že u vás funguje u tanečníkov, ale na choreografii, že je takéto skupinové hodnotenie, predsa je tam len viac názorov, ale vy ste asi ten možno mediátor, alebo koordinátor, moderátor toho celého a zároveň sa vyjadrujete na koniec. Ale napríklad v interpretačnom umení hudobnom, kde sme, že ja povedzme, že ja ako pedagóg vystupujem a môj žiak alebo študent, ktorý dostal nejaké hodnotenie a teraz sa možno sa cíti byť ukrivdený alebo možno sa cíti byť nadhodnotený alebo možno čokoľvek iné, tak hovorí pán profesor, že musí ho dávať pol roka do kopy, aby sa z toho spamätal. Tak okrem tejto psychologickej stránky, že čo nejak tak akože komplexne k tomu vystupujete alebo že ako vycvičiť tých študentov, aby sa nezrútili, alebo aby naopak nevyleteli príliš vysoko do neba vďaka jednému výbornému hodnoteniu. To sme asi hovorili, že vlastne to podanie toho hodnotenia je veľmi dôležité a že do akej šírky, hej, čo všetko
zahrniem do toho hodnotenia a mám takú skúsenosť, že keď študenti vidia, že to je veľmi komplexné to hodnotenie, tak sú oveľa prístupnejší k tomu, aby to prijali. A potom vlastne ešte som veľmi otvorená k tomu, aby sme diskutovali, že čo si on o tom myslí, ona. Hej. To znamená, ja poviem niečo a aká je tvoja spätná väzba, čo si o tom myslím, že... A k tomu, že aby nevyleteli, tak to, to sa asi nedá, hej, že aby neboli nejaký príliš povzbudení, tak, tak to sa mi asi ani nestalo, že neviem, či to je tým, ale dokonca som si to všimla, že tanečníci sú dosť sebakritickí, až niekedy moc, takže, takže že by začali proste úplne, skôr to súvisí s niečím úplne iným, keď si začnú trošku viacej namýšľať ako s mojím hodnotením, takže. Jestli som dobře vycítil, tak vy asi pedagogicky působíte. A podle vašeho sympatického, empatického vystupování budete dobrý pedagog. My máme velké štěstí, nebo vynikající pedagog. My máme velké štěstí, že v naší profesi můžeme působit v individuální výuce. Nedovedu si představit, jak těžké mají povolání učitelé, kteří mají 30 dětí ve třídě. Nevím, jak to zvládají. My máme to obrovské štěstí, že můžeme individuálně posoudit, jak s každým tím jednotlivým studentem jednat. Co a jak jim říct. Protože každý je originál. A díky tomu, že se s nimi právě snažíme navázat tady takový kontakt, jak my teď spolu máme, tak myslím si, že oni jsou schopni to vycítit a my jsme schopni vycítit, co unesou a co neunesou. To je, myslím, principiální otázka. To je nejdůležitější právě ve vztahu k tomu studentovi. Abychom je neutopili, ale abychom je podpořili. A ještě k tomu jako sebehodnocení, jak se dneska říkáte, evaluaci, tak aby ten student dokázal sám sebe nějakým způsobem ohodnotit. Já myslím, že k tomu nám obrovsky pomohla ta doba covidová, kdy jsme učili online. A kromě všech možných vymožeností digitální techniky, jsme jim taky, určitě jste podobně vyučoval i touto metodou, že jsme říkali studentům, aby si svůj výkon natočili, a poslali nám odkaz. A nejednou se mi stávalo, že týden nešla žádná zpráva, týden nikdo nepsal, vůbec žádné video nepřišlo. A jsem si říkal, co se jde, tak jsem tam volal tomu studentovi a říkal, pane, co se jde, já už jsem to 17krát natočil, ale to se nedá poslouchat. Jo, to vám přece nemůžu poslat. Tak jsme si vysvětlili, že ale takhle mě normálně hraješ v hodině. A já to musím poslouchat. A protože to byl člověk, který má smysl pro humor, takže jsme si to všechno tak nějak vyjasnili. A potom už byl otevřený a posílal i ty nahrávky, kde dobře slyšel, že ty chyby jsou. Takže ono asi není marné, když už na této úrovni a při individuální výuce, teď mluvím o studiu na vysoké škole, když ti studenti si to sami natočí a vedeme je k tomu. Protože dneska ta technika je mobilem si natočit, i když samozřejmě není to tak kvalitní jako ve studiu. Ale potom si to můžou poslechnout. A sami dobře ví, kde tu chybu udělali. Já nevím, jestli jsme odpověděli na vaši otázku, nebo jestli máte ještě doplňující. Můžeme jít do doplňující. Samozřejmě. Tak mám věru, že při té individuální výučbě vzniká aspoň u mě takový, že se to tak sklzává do toho, že tím, že máme ten akoby osobnější vzťah s tím jedním žákem, s kterým jsme na tom vyučování a jsme s ním několik veľa rokov a můžeme s ním prežívat v nejrůznější období, takže tá objektivita ako keby potom ustupuje a že možno sa to stáva osobnejším a že či máte niečo také, že čo si poviete, že buďte možno väčší čas pri odstupu toho hodnotenia alebo
jako myslíte, že bychom mu nadržovali potom, jako nebo jak? Ani možno, že problém empatických lidí je to, že jsou prostě meký. Hej, že jim nepovědějí to možno, že konstruktivně, ale prostě tak polopatě, že tak, tak toto je tvoje zrkadlo a zkus s tím naložit. Já myslím, že to hodně závisí na tom základním nastavení, hned od začátku. A když si člověk nastaví nějaká pravidla, nějaké mantinely, tak by z nich asi neměl uhýbat. Já bych k tomu ještě možná doplnil, že se dá na to nazerať aj jinak, jako že je to prekročení nějaké hranice, možná, že se z toho dá spravit prostriedok rozvoja a naučit toho samotného študenta alebo žiaka, že má vyžadovať vlastně tu spätnú väzbu, možno aj delenú na to, čo bolo pozitívne a čo bolo negatívne, ako prostriedok k tomu ďalšiemu rozvoju alebo ďalšej práci, že vlastne bez toho nechce odísť z tej hodiny a bude si to pýtať sám, lebo vlastne to je to, s čím odchádza, že vie, čo má ďalej robiť a na čo má pracovať. A tým sa dá vyhnúť aj tomu, že by to bol nejaký šok pre toho študenta, že sa dopočul niečo negatívne po veľmi dlhej dobe napríklad. Máme ešte nejakú otázku? Publiku? Ak nie, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, najmä teda mojim dnešným vzácnym hosťom, pani profesorke Polákovej a pánovi profesorovi Novotnému. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi pekne, ďakujem. Ďakujem aj za vaše otázky, aj za vašu účasť na tomto podujatí. Ja by som chcel ešte avizovať, že vlastne nasledujúce stretnutie bude až opäť vo výučbovej časti, čiže vo februári. A chcel by som avizovať tému, ktorá možno bude zaujímať aj študentov, aj pedagogov, a to bude štúdium versus práca. Veľká dilema vysokoškolákov. A dúfam, že sa mi podarí aj zástupcov študentov dostať do tejto diskusie. Bude to podľa mňa veľmi zaujímavé. A dúfam, že sa vám dnešný večer páčil a že sa spolu uvidíme aj niekedy na budúce. Ďakujem pekne.